الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, гьаниб чӀараб гали Аллагьас алжаналъув чӀезабиги киназулго, гьанир данделъарал гӀадин Аллагьас нилъ киналго алжаналдаги данде реги. Аллагьас къабулаб зияратлъунги гьабеги киназулго. Ахир заманалъ, гьаб заманалъ цӀакъ гӀемер рагӀулеб буго нилъеда, бихьулеб буго нилъеда, бицунеб жо киназулго буго, квешлъун бугила заман, питна цӀикӀкӀун бугила, квешаб заман бугила, ургъел цӀикӀкӀараб заман бугила, бицунеб киса-киб буго, ракӀ къваридаб хабар буго. Кинабниги бачӀунебщинаб хабар, телевизоралъа батаниги, новости батаниги, щиб батаниги, бицунебщинаб жо питнадул, къварилъиялъул, захӀмалъиялъул буго. Гъоб нилъеца гьабураб жоялъухъ гурони букӀунаро нилъее тӀад бачӀараб къварилъи, гьеб нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, нилъецаго гьабуралъухъ букӀунелъи. Аллагьас Къуръаналда гьедин абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم». Нужее бачӀараб къварилъи нужецаго гьабураб жоялъухъ бугин абун. Нилъеца пикру гьабизе къваригӀун буго, диналъул вацал, хӀисаб гьабизе къваригӀун буго, щиб жо нилъеца гьабулеб бугеб, кинан нилъ ругел. Нилъер щибаб данделъиялда нилъеца кидаго бицунеб унеб буго, алхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе бугила, дин биччанила, къварилъиялда банила 70 сон. Бигьалъи бачӀанила абун. Гьеб бицунаго ана ине буго, гьеб рагьаралдасан уже ине буго 20 сон. 20 сон унеб буго нилъер гьаб дин биччаралдасан, нилъ Аллагьас рахӀмат, нигӀмат нилъее тӀаде биччаралдасан. Гьедин Аллагьас абунги буго Къуръаналда: «بسم الله الرحمن الرحيم», гъоб гьабураб нигӀматалъухъ шукру гьабунани, «لئن شكرتم لأزيدنكم», нужеца шукру гьабунани, нужеца цӀикӀкӀин гьабизе бугила дайги нигӀматин абун, гьабураб нигӀматалъухъ шукру гьабунани. 20 сон ун буго, рачӀаха нилъеца щиб жо гьабураб 20 соналда жаниб, цо дагьаб пикру гьабизе, хӀисаб гьабизе. Рагьана динги, рокьукъ гьабизе биччан тана нилъее дин. Бихьиназул гӀамалалъул босе масала, 20 соналъ цебе Хунзахъ чан букӀараб гӀаракъи бичулеб тукен? Мисал, нилъер район централда, нилъер росабалъ чан букӀараб гӀаракъи бичулеб тукен? Жакъа чан бугеб? 20 соналъ цебе нилъеда лъалароан, почти лъалароан нилъер бихьиназул букӀинчӀо анаша, цинги наркотик, героин, кокаин абулеб жо. Жакъа нилъер росабалъ гьечӀищ? Цо магӀарул росабалъе щвана дун зигараялъ. Ва зигар гьабулеб рукъ, тазият гьабулеб бакӀалда мокъукь бараб шифералдасан гьури бахъун букӀана гъоб къоялъ. Гьороца росун, росун рачӀунана цо гӀажаибаб сигарета, Беломорканал букӀун буго. Гьаб жо гьай щиб данас рачӀун жал букӀан дун. Динги букӀун буго гӀолохъабаца доба къазабураб, росдал гӀолохъабаца доба къазабураб анаша гьабулеб жо. Гьеб жо нилъеда гъорлъ цӀикӀкӀинчӀищ? Гьекъолеб жо нилъеца танищ, диналъул вацал? Тезе гьелъул хӀарамлъиги дагьабищ бицараб, 20 соналъ бицанищ? Щибха дагьлъун бугищха? КӀиабилеб бихьиназул гъайрат абун букӀунаб жо, бихьинчиясе Аллагьас кьураб жо, нилъеда гьелъул бицуна. Бихьинчиясул жиндир хъизан-агьлуялъул ургъел букӀин. Жиндир хъизан бихьинчияс Аллагьас нилъеда дибирзаца бицуна, 20 соналъ бицана, хъизан, чӀужугӀадан, яс, яц яхчун йикӀине кколин. Диналъ цогидав чиясдаса гъолъул черх, форма, хьит бахчараб букӀине кколин. Бихьинаца гьеб жо цӀунанищ? Нилъеца нилъер ясал, руччаби 20 соналъ цере рана, диналъул вацал. Гъират-хайрат. Гьеб жо буго, гьеб жо. Нилъеца, бихьинаца, нилъер 70 соналъ батараласан, ва зимичаралас батараласан бихьинчилъи яхӀ рехана. Нилъер руччабаца ясал, бихьинаца руччаби рахчичӀо. Гьел нилъер цере рачӀин руго ран. Жиндир агьлу-хъизан бихьинас хьихьизе кколелъи бицана нилъер 20 соналъ, нилъеца бихьинаца гӀемериса гьел руччабазе рехун тана. Гьединан нилъ хьваданани, жиги-жиги гьаласан нилъ церехун анани, гьаб дагьабги захӀмалъизе буго, диналъул вацал. Гьединго руччабигиха. Руччабазда абулеб, малъулеб, 20 соналъ бицунеб буго, нужеца росас малъараги гьабе, нужеца гӀавратги бахче, цинги гъибат-бугьтанги дагь гьабе, нужеца батӀи-батӀиял гӀадаталги ургъуге, ва чи хвараб бакӀалда батӀияб жалги рахъуге, тӀадеялдасан тӀаде цӀикӀкӀунел гьечӀищ, диналъул вацал? БатӀи-батӀиял гӀадатал ригьин гьабулеб мехалъ, батӀи-батӀиял гӀадатал чи хвараб мехалъ, чи хвеялъул чиясда ургъел чӀвалеб хӀалалда нилъеца доб диналъул малъараб къагӀида жибго тун батӀияб къагӀидал гьабулеб буго. Жидее бокьа-бокьараб тӀаде цӀикӀкӀинаб руччаби руго, гъол тӀубазаб бихьиналги руго. Гьедин бегьуларо, диналъул вацал. Гъоб 90 соналъ исламалъул мавлидали берталин, бертаби исламалъулин гьарулел рукӀана нилъ цо-цо мехалъ, нилъеда гьанже гъов чӀалгӀана. Гьанже гъов заманаялъ гьабулеб букӀараб, гъол капур заман, зухъ бугеб замана гьабулеб букӀаралдасан 15, 20 нухалъ цӀикӀкӀараб расходги тӀад гьабун, нилъеца бертаби гьарулел руго Махачкалалдеги рахъун, кӀудиял залалги ккун. Дайги нилъеда гъов чӀалгӀана гъоб, цинги мавлидал гьариги, гӀемерисезда гьанже модалде, цӀидахъе модалде бачӀунеб буго гъол бертаби гьари. ГӀадамалги мехтизари, гьениб цинги кутакалда бицун хӀал кӀолареб расходал гъобаги гьаби. Гьединго цӀали, гӀелму лъазабе нужеца, гӀелму тӀалаб гьабе, дин лъазабеян абун ахӀи балеб 20 сон унеб буго, дин лъазабизе кӀудияб кӀварго гьечӀо. ХӀатта дин лъазабизе ритӀулелги мутагӀилзаби, гӀелму малъулел ритӀулелги гьанже битӀизе байбихьана эбел-инсуца дуниялалъул мурадалъе гӀоло. ГьенибгӀаги гьедин гьабуниги бетӀербахъи бугила, азиги щолин абун цо заман къажоб щун бихьараб мехалъ гьанже гьеб гьединсахъ буго, диналъул вацал, гьебги кутакалда мекъаб нияталде сверулеб буго. КӀудияб балагь-питналъун нилъее лъугьун буго, диналъул вацал, боцӀи. БоцӀи, хӀисаб гьабе нилъеца 90 соналъ гьагъаб заманаялъ нилъер букӀараб рокъоб букӀинчӀеб рес гӀемерисезул. Гьагъалде данде ккве жакъа нилъер рокъоб кигӀан гӀемер ретӀел гьечӀеб, кигӀан гӀемераб квен гьечӀеб, бокьа-бокьараб, кигӀан гӀатӀилъи гьечӀеб, амма нилъ хъантӀун ругел куц. Диналъул вацлъи букӀуна гӀарцуде щвезегӀан. ГӀарац гьоркье бачӀанищ, диналъул вацасул хӀажалъи кканищ, тӀубан холеб буго, диналъул вацал, кинаб жо. КӀудияб балагь буго гьаб боцӀуда хадуб лъугьиналъ, боцӀуца буго нилъер тӀубан ишго хвезабулеб. Гьеб гурони ракӀалда гьечӀо, гьелъул гурони пикру гьечӀо, гьедин церехун унел руго нилъ. 20 соналъул хӀасил дида кколеб жо, расги лъикӀаб гьечӀо. Нилъеца церехун рилълъине, исламалъул нухалдасан ине форма буго, цинги гьабулеб жо буго цо жинда рекъараб, амма квешаб рахъал дагьаги цӀикӀкӀунел руго. ХъахӀбалъиги цӀикӀкӀунеб буго, бикъи-хъамиги цӀикӀкӀунеб буго, чӀвай-хъвайги цӀикӀкӀунеб буго, гьекъел-мехтелги цӀикӀкӀунеб буго, шаргӀалъул нух рехун теги цӀикӀкӀунеб буго. Диналъул вацал, нилъеда якъинлъазе ккола цо жо. ТӀадегӀанав Аллагьас инсан вижана. Инсанасе гьечӀо кӀиго рещтӀунеб бакӀ гурони. Вижана инсан, гъоси хвелги гьечӀо. Гъоси буго, цо бакӀалдасан цоги бакӀалде къокъен, гочен буго. Эбел-инсул мугъалдасан цинги ургьибе урисара дуниялалде, дуниялалдаса цоги ракӀалде унев гъов, амма чӀей лъугӀел гъоси гьечӀо. Гъосул буго рещтӀунеб абадияб кӀиго рукъ. Я, нилъеда гьеб лъала, я жужахӀ, я алжан. Нилъер умумуца, нилъер ХӀусен-хӀажияс бицана гьабаалда, кигӀан кутакалда гъозда гъаб жер рещтӀунеб бакӀ бихьулеб букӀараб. Гьаб бакӀалде гьаб кӀиябго рукъобе унеблъун бугеб, гьаб кӀиялъулго цояб тӀаса бищизе нилъее кьураб бакӀ буго дуниял. Гьеб лъазе ккола нилъеда. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Ин куллу нафсин ламма гӀалайгьа хӀафиз». Гьаб дуниялалда нилъ гӀадатал тун гьечӀел, щибаб нафсалда тӀад гъоб цӀунизе чи тун вуго. Гъоб щибаб чияс тӀад кӀиго малаик унтер лъала. Щиб гъов тун вугев? Гъов тун вуго, гъос щиб тӀаса бищарали, гъосда жиндаго бихьизабизе. Аллагьас гьединго Къуръаналда бицун буго, гъодин нилъ тезе гьечӀо, къиямасеб къоялъ рахъинезе тӀаде. Абулеб Аллагьас Къуръаналда, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Явма яфиррул маръу мин ахигьи, ва уммигьи, ва абигьи, ва сахӀибатигьи, ва банигьи, ликулли мриин мингьум явмаизин шаънун югънигьи». Бицун буго Аллагьас, ле, инсан, мун гьедин тезе гьечӀев, дуда тӀад буго кӀиго малаик дуца гьабураб жо борцине. Къиямасеб къоялъ рахъин рукӀине нилъее лъала. Гьеб къиямасеб къоялъ букӀине буго жо Аллагьас бицун буго цо аяталда, гьадин гьалаб аяталда: «Явма яфиррул маръу мин ахигьи», инсан лъутизе вахчизе вугила жиндир вацасасан. «Ва уммигьи», эбелалдасанги, «ва абигьи», инсудасаги, «ва сахӀибатигьи», жиндир хъизамалдасаги, «ва банигьи», лъималаздасанги. Чи барщизе вугила гъолгун гъов. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, бищун вокьулев чи, вац, эбел-эмен, лъимал, хъизан, гьелдаса нилъее хирияб жо буги, гьелдасан лъутулевлъун вукӀине вугила къиямасеб къоялъ. Щай гъов? «Ликулли мриин мингьум явмаизин шаънун югънигьи». Щивасе букӀине бугила жинди-жинди гӀураб ургъел, къварилъи. Бихьулеб буго гъосда гъоб дуниялда бицунеб букӀараб гъоле, мун рещтӀине бакӀ буго дуниял, я алжан, я жужахӀ. Гъоле гъоб кӀиябго жо гъосда цебе буго къиямасеб къоялъ. Гъоб къоялъ гъо регӀизечӀо щинги. Гъоб къо цебе букӀин нилъеда бицун буго. Гъоб къоялъ я алжаналъе, я жужахӀалъе гурони рочӀул бакӀалъи нилъее лъалеб буго. Ва амма нилъер хьвада-чӀвади къойдасан къойде согӀлъулеб, цулъулеб, нилъеда бихьулеб буго гӀолохъабаз машина, нухасан берцинго машина бачун гьечӀо жакъад. Живгоги чӀвалев, цинги дандеего чӀвалев вукӀин лъананиги согӀлъулев согӀлъулев вуго. Диналъул вацал, гьадин бегьуларо. Гьадин нилъ унел ругелъ буго гьаб нилъер диналъеги къварилъи бачӀунеб къоясе къойде. Нилъер цинги гӀолохъабал гӀумруги гьоркьоса къотӀулеб, диналъул вацалги ратӀалъулел нилъесан, гӀалимзабиги нилъесан нахъе рачунел Аллагьас, гьадин бегьуларо, диналъул вацал, нилъеца пикру гьабизе ккола. Нилъеца тавбуги гьабизе къваран буго, нилъ Аллагьасе руссине къваран буго. Нилъеда мажгитал кӀочон тана. Гъо букӀараб, нилъеца хӀеркъала щунаби гъо мехалъ рукӀар гӀиси-гӀисинал цадахъ рахъун жамагӀатал мажгиталде хьвадуларанщ рогьалил какдаса байбихьун. ГӀиси кинав рохуцухъал мажгитал къачӀалей хьвадугущ нилъ рукӀарал. Жакъа нилъер гъоб сверана мажгит тӀасан къачӀаялде. ЧӀухӀизарулел руго, жаниб половое отопление лъолел руго, доб буго жаниб гӀадамал лъугӀун ин руго, диналъул вацал. Гьеб нилъер проблема буго, кӀудиял, нилъеца кинабго лъикӀ буган нилъ чӀезе бегьуларо, нилъеца анализ гьабизе ккола, расги лъикӀаб хӀалачӀо дир пикруялда рекъон. Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас ракӀ буссинабизе, Аллагьас тавбатун насухӀ кьеги киназего. Цинги Аллагьас, цинги жо разияб гӀамалалде рачаги, гьелде хвезеги гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.